ฝัน Mark says, I didn't have any breakfast yesterday morning, and Edward says, I didn't have any breakfast yesterday morning either. Okay. How long did Mark work yesterday? ยินเถอะอยู่ 7 I work from 7 in the morning until 6. Okay. 2 That's right. That's how many hours he 13 worked. hours ค่ะเนี่ย13 hours 6 p.m. 6 to 7 a.m. 6 yes So how many hours did he work yesterday? ก็ นี่6 โมงเย็นเนี่ยใช่ไหม I think that's the right answer. He worked 11 hours. 7 ชั่วโมงอ๋อ So, when did Edward work? ถามว่าอะไรนะถามว่าอะไรเชื่อถามอะไรดินเนอร์หรืออะไรหรือร้าน What time did he start work in the morning? 7 o'clock No, Edward, the other dude. 6 o'clock 6 9 ไปเจออยู่ไหนเนี่ยนะที่อยู่ไหนเอ็ดเปิดทำไมอ่ะ So, อ๋อ Edward says, I worked from 7:30 in the morning. 7:30 อยู่ไหน7:30อ๋อเอ็ดเปิด What time did he stop ใช่ working? ใช่7:30ต้องใคร2 ทุ่ม If he started work at เลิก2 7:30, ทุ่ม what time did he stop work? yes อ๋อ stop ใช่ไหม stop work หยุดทำงาน I want to see. So he stopped work at 8 o'clock. I want to see. So how many hours did Edward work? กี่ชั่วโมงเนี่ย13 ชั่วโมงครึ่ง12 ชั่วโมง12:30 Yes, good. นะ7 โมงครึ่งลง12:30 So who worked more? ฮะ Who worked harder, Edward or Mark? Who worked long? Edward then Yeah. Good. Okay. logo yeah I'll be George, you be Harry. I didn't go to bed until 11:30 last night. oh my god So, I'll be George, 6. I'll be George, you be Harry. I didn't go to bed until 11:30 last night. I didn't go to bed until about half past 11 either. This morning I woke up at exactly 6 o'clock. I woke up this morning at 6 o'clock. I had porridge and toast for breakfast yesterday. I did too. I had rice and toast. I left the house at 9 o'clock this morning. I left the house and you did. I left at 9:30. I read a magazine after dinner last night. I read the magazine and asked you this last night I slept soundly all last night. I did sleep very well last night. Okay. So, did they go to bed early or late last night? Late. What do you guys think? You agree with her? Did you go to bed late last night? Until 11:30. Late. ใช่ป่ะ So yes, you agree. Late. They went to bed late, almost midnight. Almost midnight. ใกล้ๆ midnight แล้ว Did they have a light breakfast or a big breakfast? Light breakfast. Okay. เฮ้ยไม่ใช่บิ๊กเหรอ มีข้าวต้ม So what did they have for breakfast? ไรเหรอโคไรเหรอ and toast Tea and toast. Tea and toast? Yeah. ไม่ใช่โคไร and toast breakfast จอร์จใช่ป่ะจอร์จโคไรใช่ไหมโคไร and toast ข้าวต้ม Okay. Porridge and toast. อันนั้นอะไรวะพู จ ด บลูกใจบอกแล้วบอกคนครู Did George and Harry leave the house at the same time? Yes.
teacher. 9 o'clock. Try that again. Did George and Harry leave the house at the same time? So what time did George leave? George answer. โยนทำไม What time did George leave? George what George? กี่โมง What time did George sleep? I heard the answer. He's- Somebody said 9 o'clock. 5 o'clock. 9 o'clock. 5 So o'clock. what time did Harry leave the house? 9. So what time in the story did Harry leave the house? 9:30 Okay. He left. Did they leave at the same time? Did 30. Did George and Harry leave at the house at the same time? Same time, yes. Maybe same time. No. No. Right, right. One left at 9, 9 กับ the other left 9:30 at 9:30. No. So No. no same no not same time. Not not same same time คนละเวลา not same time Okay. Any questions? Any question? ถามอะไรบ้างอะไรจะเรียกดีวะ what hair Okay, 76. 76 เดินนาฬิกาเดินช้า exercise Okay. So the correct answer for exercise 1. She works from early morning. Roswa. She works early early morning until night. Good. Until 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 late Until. late at night. โอ้ใช่ว่า until เหรอ it is B. It is it is it is a cross. It is around cross. around 1 o'clock เหรอ 1 o'clock. around. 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 They're looking for the word around there. They home. But we could also have put in They went home. close. Hawaii. ใช่เลยใช้ตัวอะไร C นี่ใช้อะไร C See, So see. See you. They went home. He went Home. home. Mistake. He went home immediately. Yes, immediately. immediately after work เหรอ Immediate. To best. Immediately. after work เหรอ Immediately Hello, Nini. at work. after So, no going out to the bar. close to None of that stuff. Some was some Simon was here Here at immediately. good middle เหรอ midday. Yes. เฮ้ย middle ใช้บ่อยเหรอ Midday for lunch. For lunch. นี่อะไรอ๋อ midday ฟังผิด midday ใช่ midday เหรอ E. midday We went to bed on Free. Until. Cross. Scroll. No cross. So Cross on. Cross on midnight. day. yes. ใช่อะไร close เหรอ It's If we used around for B, then E probably wants close. close เหรอ Cross. close เหรออะไรเปิดเหรอ Yeah. ใกล้ไง Around would also work Okay. there. ใกล้ๆ close เหรอใกล้ๆใกล้ๆเที่ยงคืนเหรอ F. Did you sleep Did you sleep sleep soundly? Somewhere. soundly? Soundly. Soundly Soundly last night. แปลว่าอะไร soundly sleep soundly ฟังเพลง What blank of lunch do you want? Uh, Oops, I jumped over. Day. All day. All day. Okay, so All yes, day. G All is right. all day เหรอ All. all day Day. ใช่ yes all day yes day เอ้ soundly แปลว่าอะไร soundly H. She went to แปลว่าฟังเพล She งใช่ไหม went to she went to อะไร To then. dance Dance. last night. yes. to อะไรไม่เห็นมีเลย Dancing. ไหนไม่เห็นมีเลยตัวอะไร today to อะไร He went. So I. What blank of lunch do you Yes. อ๋อ want? to then Dance. What kind? Sound. Short. What Short of lunch? Short lunch. what Good. time of lunch Kind of lunch or what sort of lunch do you want today? Do you want fish? Chicken? แต่ถ้าก็ไม่มีเลย He work. woke up He work.
he woke up ได้ง่าย Yes, Jay is woke. Woke. yesterday I will He meet woke. you at He woke. He woke I- up last yesterday. Yes, he woke up. เอาทำไม JK เลยอ่านเนี่ย Rock. okay I meet you at yesterday to Two. 2 o'clock Two o'clock. Okay, good. 2 o'clock. ง่าย And then My my parents my wife. โอ้ my ไม่ wife แฟนเหรอแฟนคนนี้เหรอ Where you my wife? พี่มีเท่าไหร่พี่สวยไหมสวยไหม Yes, ไม่ไหว yes, สวย yes. พี่สวยนะไม่ไหว is beautiful นะ You my wife lock. Where is my wife Where is your wife Anything now. ที่เจอหัวเราะแน่ๆพี่เจอจอชอบแฟนนะพี่เจอจอไม่อยู่ Yes, you my wife. Yeah. โอเค พี่คนเฉยไม่ไหวพี่มีไวเลย No. All right, so Yeah. section 2. No. Shop ใช่ไหม เดี๋ยวตรงนี้ก็สึกละคืออีกไหมแช่ไว You my soul. Frank gets up at 7 a.m. Yesterday, Frank. What is the past tense of เก็ต gets สเตน up? แฟงเก็ตอัพเหรอ got up Got Good. up. กดอัพ Got up. เก็ตอัพแล้วก็กดอัพ Get up. แล้วชี What? วอล์ก Okay, she works on Monday on night. Monday she Monday What's the past tense of she works? she work ว่า Yes, she work พี่ดาว worked. ไม่เคยจำ And รู้อยู่ว่าลมไม่ยอมเดา ดาวลูกผมก็เคยจำไม่แท้ไม่เคยจำ They have toast for breakfast. they they are from they breakfast. Had. Yeah. had they had เหรอ Ah. had กับ had อ๋อนี่ก็ดาวว่าถูกดาว Jill finishes work at 5. Yesterday, Jill. Jill finish Finish. finish ป่ะทำไรกัน finish กินไม่ได้ Yes. Finish. finish work at 5 We read the newspapers all the morning. All the morning. We is there. read. Read. we read with this. read read เหรอ Yes. Trong we read sáng. the news Read. ตกลงช่อง 3 ช่อง 2 Read. read read Read. read read Yes, I know. เฮ้ยเขียนเหมือนเดิมเหรอ It sounds like it should be pronounced red, read At the moment. but it's spelled read exactly the same way as read. read The So, yes. I read, I read. I read that. Read. Read. เขียนเหมือนกัน It's ใช่ the ไหม English เขียน language. เหมือนกันนะใช่ป่ะเขียนเหมือนกันเลย Today my daughter เอ๊ะดูแล้วเหมือนกัน Yes, today my daughter prepares the breakfast. Yesterday, My daughter prepare เป็นอะไร prepare เหรอ prepare prepared. prepared หรือเปล่า Prepare the Is breakfast. prepared prepare Prepared. They go to bed. They go to prepare theyอะไร They go to bed early. Last They night go. they อันนี้เดย์ Went. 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 went to bed อ๋อ go เป็น Went. when Go and went. when They went to bed early last night. Suddenly. I sleep Night. Last night. I sleep soundly every night. every night Slept. last night I slept Slept. slept Yes, slept. I slept soundly Good. George leaves the office late at night. Late. live Late of the Leave. office. ไอ้ประโยคหน้าบอกว่านอนประโยคหลังก็เลยไปแล้วนะ Late. Late. ใช่ไหมเอาจบไปแล้วนะก็เลยต้องสอบ left Nine. George. late มัน left George left. ต้องเรียกทั้ง left ทั้ง จะเล็บใช่ไหมจะเล็บเดี๋ยว Listen. เล็บ Listen แอดไน very จอร์ดลิฟเดี๋ยวนี้เป็นเล็บใช่ไหม Okay, so ลิฟก็เป็นเล็บจอร์ดเล็บเดอะออฟฟิศ right and left last night can both mean a direction. เล็บเป็นลิฟ right เล็บ อะไร
direction. So turn right at the stoplight. The store will be on your left. Okay, so turn right, the store is on the left, a direction. Right, red, right, red, nhá. Right, red, turn right, turn left. Yes, right and left. Right, and then Right. left. Right. Can also mean Right, turn right. Con. Của my wife. Như này. Yes. Yes. correct or yes. Correct. Yes. Correct. Yes. Correct. Right. Yes. So, did you want me to go left, right? Correct. Same. Okay. Right. Right. This is you. Right. Left, right, left. Mình jumpไม่ได้ Right, left. This Này left đi left. me. Right, left, right, left, right, Trái left. qua rồi.ใช่điขวาไง right. Đi left. Right. Turn right, turn left. This is one of those jokes you'll see in a movie. Go left. Được lại. Person asks the question, did you want me to go left? And the other person answers right. Right, trên phải khóa. Right. So which way does the guy turn? Sky. He turns to the right. Right. When Mình phải trái rồi, no, chứ phải right. this right No, left is right. is probably not the direction. He probably means yes, Yes. turn, Turn left. Turn left. But it's one of those running gags in English movies you see, or you may see. Okay. So the other way we say left is like Left. Behind. Cái behind là này. so. The past tense of leaves is left, spelled the same way as the direction, different meaning. So. Gì nữa nè, gì. Gì mới đầu tiên. Như vậy. Gì nữa. Này đi một. So, where did you leave it? I left it at home. Say something. Okay, so Chị câu hỏi này. J. Yeah. Nancy listens to the radio. Listen. Read to radio. Radio. Read. Listen. Radio. So past tense of listen will be listen. Listen. See. Câu này, con chị. N-E-D. Listen. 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 My cousin watches television. Yesterday, My cousin watch. watches television. Watch. Can. Watch. Watching. What? Watch. TV. Watching television. คือประโยคหน้าดูทีวีประโยคหลังดูจบไปแล้วใช่ไหม Yes. ใช่ป่ะประโยคหลังคือจบไปแล้วใช่ไหมก็เป็นใช่ป่ะ What time do you get up? What time you get up Past What tense of time do. Did. What time Good. Did. Did. did What เหรอ time do you อ๋ get อ up? did อ๋อดูแล้วเป็น Time did this. yes did This she you get up. she has breakfast with Had. our brother Had breakfast. has At breakfast. Had breakfast. she has เป็น she อะไร had เหรอ Jane reads a book every day. Read. Last night, Jane. Read. read Read book. Red. read เหรอ Read the อ๋อ book. ช่องสอง Read book. Read. Reads and read. Read. คือที่เราใช้นี่ช่องสองใช่ไหมไม่ได้ใช้ช่องสามใช่ไหม Read book. Read. ช่องสองใช่ไหมที่ใช้เนี่ย You can't tell from this list, but most verbs, when they go from present tense to past tense, present tense อันนี้ past tense เนี่ยที่เจอ Monkey. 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 you just add your ed. present tense Present tense is now, past tense is yesterday. present yesterday แล้วก็มี present tense past tense แล้วก็มีอะไร
ต่อไปก็ฟิวเจอร์นะที่เชอร์ถ้าเซนแล้วก็เลยไปก็ฟิวเจอร์ใช่ป่ะเนี่ยพาแล้วก็ฟิวเจอร์ เลยไปไหนเป็นระยองอยู่ ฟิวเจอร์คือช่องอะไรช่อง 3ใช่ไหมช่อง 3นะนี่ช่อง 2จำไม่ค่อยได้เล่นไปเล่นมาไม่สนใจอะไรพาร์ทเลยช่อง 1ช่อง 2ก็จำ อยู่ไว้ เรื่องภาษาไทยพูดไปเรื่อยๆใช่ไหมหนูเรียนภาษาไทยมันง่ายพูดไปเรื่อยมีอะไรภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นไม่ได้มีทีวีเนาะช่อง 3ช่อง 2เลยมีปัจจุบันอนาคตใช่ไหมมันต้องเปลี่ยนใช่ไหม ปัจจุบันอนาคตอดีตมันบอกมีชาติหน้าเลย ภาษาไทยไม่ต้องภาษาไทยพูดเลย Okay. มาเร็วเนี่ย So, have you guys seen Kung Fu Panda? The animated cartoon Kung Fu Panda? I don't know. I'll see if I can get that clip. Okay. yesterday So, it is currently ฟิวเจอร์ tomorrow เจ๋งเลยเจ๋งดิเชอร์บอก 10:30. ดิเชอร์บอกเคลียร์เลยเคลียร์เลย So, the present right now is 10:30. เลิก Is 9 o'clock the past? 9 a.m. Pass. or the future? Pass. Good. Past. yesterday Will 3 p.m. PM. be the past or the future? tomorrow พาส Pass. ฟิวเจอร์ Future. future actual PM. Future. So, if I was to meet you for breakfast at 9, and it is now 10:30, am I early or late for breakfast? red อันนี้เลย10 โมงครึ่ง เอา ใช่ไหมพวกกินข้าว10 โมงครึ่งเหรอ อะไรนะ If the movie starts at 3, and I arrive at 10:30, am I early or late? early Good. คืออะไร 9 โมง 3 โมง 10 โมงเช้า เซตเตอร์เจอปัญหา ดูหนังแล้วมูฟวี่เหรอ Okay. So, See movie. Watch movie. Watch movie. 5 โมงใช่ไหม เรียนไม่ค่อยเป็น so 10 โมง ห้ามดรอย 10:30 is greater than ถึง 9 o'clock. 10:30 is less than 3 o'clock. So, if I am late, then we were supposed to meet earlier than now. If I am early, Fine. then my appointment is later than now. Last. เบคแคมเบคแคมโอเคใส่เข็มมา Okay? So, let's เล็ see. กท็อปคอมพิวเตอร์แบบกระเป๋าหิ้วปรินเตอร์ Let's jump down to 4. Use the right ดู verb แมว form. ดูแมวเล่น We didn't watch him yesterday. We aren't watching him now. คลิก here for ไปเชื่อ offer So, we didn't work hard yesterday. เดย์อะไร they didn't เหรอพี่ช่วยอะไร they didn't work เหรอ So, we didn't work hard yesterday. don't you working hard now เป็นประโยคปฏิเสธ we didn't we aren't we aren't ใช่ใช่ Yes. We aren't It sounds better. We aren't working ใช่ hard we now. aren't they are She hasn't had lunch yet. she hasn't she isn't Correct. ถูกไหมที่เธอ since having the isn't She Correct. isn't having Isn't lunch correct. now. Season นะ ใช่ she ก็ she isn't They didn't finish it yesterday. they are they are didn't and some they are they Yep. are the aunt they ก็ they are They aren't
finishing it now. เออ Right, it's now. He didn't go home last night. He He- isn't going home today. Good. ตัวดีนี่อะไร Jill didn't sleep soundly last night. ปิ้ง Jill Jill isn't sleeping soundly tonight. ข้อไหนจิวข้อไหนล่ะ We didn't get up He early yesterday. We aren't aren't. getting up early today. Good. G. He didn't leave late last Monday. He isn't sleeping. He isn't Isn't leaving late today. is in H. today. You haven't You haven't prepared dinner yet. You- Hasn't. haven't Aren't, probably. You aren't preparing dinner เสียง now. ดับไหม So, Zero. Anaconda. he she they Q V T U so V we didn't, we aren't, we are so plural. she She hasn't, she isn't, she isn't is singular. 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 They They didn't, aren't. they They aren't aren't. they are would be a plural. Plural. He didn't, he isn't isn't would be singular. Jill Jill is Jill. Jill isn't good. We isn't we Isn't. are Plural. plural. we are He he isn't Singular. okay and you. you are Plural and singular. Yes, very good. You. Y'all be good now. Okay. อะไรนะ That. Oh no. then you really best A plural of you could be You better. you all. You have white. You which better. we slur to be You have y'all. white. You know. y'all Either spelled that way y'all you are แปลว่าอะไร you are นี่แปล or ว่าอะไร spelled that way. Y'all. y'all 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 เสียง y'all So y'all. y'all you are นี่แปลว่าอะไร you are แปลว่า Yeah. อะไรหลวงพี่ช่วยแปลหน่อย Okay. y'all So we've got แปลว่าอะไร 20 you minutes are left. อ๋อทั้งหมดอยู่ก็คิด Seven. Teacher. พี่นั่นมาจากประเทศพี่ป่ะน่ะ Page 201. ฝั่งคนนั้นมาจากประเทศพี่ป่ะ ฮะ ฝั่งคนนั้นมาจากประเทศพี่ป่ะ เนี่ย นู่นสองคนน่ะฝั่งคนข้างนู่นห้อง ห นู่ น้าน ห้อง หน้าอะไรที่เธอบอกหน้าอะไรไม่ได้ฟังหน้าเฮเล What น is ซี่อะไร what is he come from Good What passage. is they come from to 100. To Pakistan. 201. You know นี่ไง Yeah. นี่ไง Okay. So ปากีสถานเหรอ สองสามใช่ไหม slang. กรุงเดลี American เดลี slang. กรุงเดลี รายการไหน New Delhi อะไรเมืองหลวงจำยากจังเลย India, Pakistani. where New Delhi. เนี่ยอ๋อ New Delhi. Y'all is a southern term. New Delhi So กรุงเดลี if you are traveling Oklahoma. เนี่ยยอเหรอ in this area of the south, Missy. Missy. you might hear somebody say y'all. you are Yeah What is your picture Yellow Taxi. Yellow So if you're up here in this area, you may hear the question ended with A, spelled Jamaica H. Ohio So Osaka อ๋อ Ottawa อ๋อเต่าว่า
Do you want to go to the mall? A. The mall So The mall này A is sort of like ka and krab. Yeah. Chiên miệng. So if you're asking a yes or no question and you live in the north, you might, or you're from Canada, you might answer the question in A. Mexico. So, shall we go to Toronto to see a play? A. Cái này này So, Canadian police, the Mounties. Germany rồi nè. Germany Đây. Ông mớiรู้đi If you hear a sentence that ends in that A sound, Mình with a little uprising, that's going to be coming from this area. จังหวัดอะไรแผนที่เป็นสี่เหลี่ยมนี้เลยเหรอ นี่แคนาดา ทำไมเท่ Whereas y'all will be coming from down here. ของประเทศอื่นไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยกึกกักกิ๊กกักอะไรไม่รู้ So, Green Lab North Dakota. Alaska Alaska Muka. Saya tuan. Dakota. Bulan tu. Bulan ni. Alaska mulai Alaska mulai regional accents. Accent I'm from the Midwest, which means region I'm from number Wisconsin. 9. Virginia. Vic Number 9. North Dakota. So, this whole like green area is considered the Midwest. Go. Okay? Dago. So, my accent, and I do have one, Iowa is from Kansas this region here, and mostly from news reporters. Texas Most U.S. news reporters will have a Midwest accent. California Now, you could end up with a Southern accent if you're from the South. North Carolina South Carolina A New England accent comes from New England, which is area number 10 and 11. 10 If you live in California, Arizona, New Mexico, Texas, you might have a Spanish accent. If any of you get to go to the movies and you see the new movie out, Elysium, I don't know if you've seen it advertised, because I don't know how much television you get to watch. You'll notice one very important thing in that movie. It's got 2 subtitles. There's areas where เป็น there's ที่ใหญ่นะ 2 America. subtitles. The one subtitle is changing from United States of America. English to Thai. Okay? Subtitle Subtitles, that's the text that runs on the bottom of a movie or a show. อ๋อ Okay? You will also ที่ see มันหนังอ่ะเวลาพูดอังกฤษมันจะมีขึ้นตัวหนังสือไทยไงซับไทย subtitles. อ๋อภาคไทย Okay. You will also see other subtitles in there Soundtrack อ๋อ Soundtrack มีซาวด์แทร็ก that's going from Spanish to English. English to Thai แล้ว Spanish to English อ๋อสองภาษา This area of the United States, Canada. no, Canada's This up here. area. So, Ar- Arizona, New Mexico, Arizona, Texas, New California. That's Mexico. Yes, Oxawan. exactly. Oxawan. Exactly. They were originally settled by the Spanish through Mexico. So that's why the U.S. is becoming a bilingual country, is because we have a lot of Mexican and South Americans and Central Americans who speak Spanish coming to the ห U.S. นึ่งจังหวัดก็ Dạ. ใหญ่กว่า So in the new movie, ไม่มี when you see the new movie out, Elysium, ไม่มี you'll
The reason there's 2 subtitles is because some of the text is in Spanish. So they had to translate it both into English and into Thai. So if you go to that movie and you see English letters on the bottom of the subtitle, it's because they're speaking Spanish. The movie takes place in LA. ไทยได้เขียนอังกฤษ California. Okay? So that's why we have regional accents. ทำไมอะไรมาจากแคลิฟอร์เนียเยอะจังแคลิฟอร์เนียมาแล้วมาจาก It's because of how things have moved in and moved out. โอซิลจังหวัดอะไรแถบทุ่งหญ้า โอฟิลอยู่เยอรมัน จริงไม่รู้จักเลย อ้าว รู้จักวะ โอ้พี่รู้จักทุกคนเลย จริง จริง ทำไมถึงรู้วะ ดูบอลบ่อย คุณรู้ปะ ดูมันซิตี้ชนะแมนยู4-1 ใครยิงบ้าง ลูกแรกอังโกโล วันไหน ลูกสองยาตุเล่ลูกที่3ก็อังโกโลลูกที่4นัสลี ใครยิง แมนยูลูกนี่ปั่นสีขี้เข้าลูกสุดท้าย เมื่อวานดูหรือเปล่าบ็อกซิ่งอ่ะ boxing ตอ มาน ดู ทุ่มหนึ่ง boxing จะดูวอลเลย์บอล ไม่มวยไทยเหรอวอลเลย์บอลก็คนไทยชนะบ็อกซิ่งคนไทยชนะนะดูคู่หลังคู่ที่ 6แข่งที่ปากใต้ Are you talking about the boxing match on television last night? ฝรั่งเลือด Sorry, didn't watch that one. ต่อยฝรั่งเลือดไหลเลย I watched the volleyball match instead. ไม่ได้ดูเหรอบ็อกซิ่ง no not ทุ่มหนึ่ง ดู ซื้อเป็นเอาของ เน้นอ่านหนังสือ บ็อกซิ่งไทยบ็อกซิ่ง ใช่บ็อกซิ่งมี6 คู่แล้วดูคู่สุดท้ายคู่ที่ So did anybody watch the volleyball game on television yesterday? 6ต่อยซะคิ้วแตกคนไทยชนะไทยวินเนอร์ Yes, actually. What's You did what's football teacher ชื่อนะ 228. ฮอตแมนฮอต มันซี ต้องดูนะ ต้องคู่เลยที่1 ที่ หนุ่มก็หล่น 2ตัวเนี้ย วัน So ที่24ด้วยนะ 228. ตัวเนี้ย ที่ ทูนาย ทุกๆรายเลย 100ตัวเป็น28 ง่ายดี 228. วอลเลย์บอลเนี่ยวอลเลย์บอล ยิงธนู โปโลนะ ซ็อกเกอร์ actually ซ็อกเกอร์ actually ซ็อกเกอร์ฟุตบอล วอลเลย์บอล billiard วอลเลย์บอล So on วอลเลย์ television, บอล bowling boxing ลักบี้ ไอ้เลิฟสปอร์ตที่ฉันพระชอบไหมชอบกีฬาไอ้เลิฟสปอร์ต you love sports? ไอ้ไร ฟุตบอล Do you like to watch ไม่ sports? ใช่ว่าสป รั อก ร์ต บี้ Or do, ไม่ใช่ do I watch or play? เพย์ที่เชื่อเพย์อะไรวะ กอล์ฟบอลกอล์ฟ วันแรกวันแรกบอก วอลเลย์บอล ไอ้ไรไซลิง ไทยเจแปด ไอ้ไรไซลิงชอบปั่นจักรยานไซลิง ปะทะกับ แบงกิ้ง วินเนอร์สไทล์ อิน ใช่ ไลน์ You guys had, they played a Volleyball. really good game yesterday. very good ไทยกับเจแปน Mhm. ไทยชนะวินเนอร์ไทย Yep, and you're right, there was Winner, boxing China. on เออ ไทย and วินเนอร์ soccer. ไทย lost soccer last night เนี่ยแบดมินตัน ฟุตบอล you know teacher last เฟ night นซิ่ง เข้า ก็ ฟุต เซ บอ ม ล ที่เจอเซ เฟ ม นเนี่ยนะเฟนซิ่ง Same thing. อ๋อเซม ช็อปเปอร์ฟุตบอล เอา ซ็อกเกอร์ ก่อนเฟนเซ ฟุตบอล ยิมนาสติก ดินาสติ ยิ ก มนา อเม ส ริ ติ ก ก อเมริกัน ดินาสติกเป็นของสากล So, นี่เขาเล่นยิมนาสติกเขาเอาขาลงนะแต่พวกเราเล่นยิมนาสติกเขาหัวลงหัวลง ไหน ยิมนาสติกไงหามันขึ้นมาพวกเราตีลังกาพวกเราหัวลง แต่พวกนี้เขาขาลงหัวลงสลับเบาพูดใช่ไหมเราเล่น ไม่รู้โยมพูดอะไรอ่ะงงเลย เอาหัวลงขาขึ้นเลยเขาเอาขาลงเราหัวลงหัวโป๊ะเลย have you เทนนิส ever done any archery? สเก็ตบอร์ด อะไรนั่น สเก็ตบอร์ด
Archery. You've done any archery? Actually ยิงธนูฟิว No. Okay. Actually. Did you I actually like the gun. You like the gun better? I don't blame you. I like my 22. Actually, I only have a 20 gauge. I lied. ดูเรียน อันนี้ difficult difficult นะ teacher difficult ยาก difficult มันยิงยาก Yes. no Archery can be difficult. Actually. Yes. teacher ยิงได้ป่ะ gymnastic ยิงแล้วมันไม่ไปกับงูอ่ะ พูดอังกฤษดีโยมคิดเธอจะรู้เรื่องเหรอ เรายิงไม่ไปอ่ะ Yep. Just like in the Wii game. ถึงไป ไม่อยู่ที่ว่าเราปล่อยไม่เป็นปล่อยไม่เป็น Uh-huh. ปล่อยธนูไม่เป็น อ้าวก็ไม่ต้องจับมันก็ปล่อยดีโยม ไม่รู้ What about you? Have you ever been bowling? เย็นตู้เสียงดังนะ ดูชอบ bowling ไหม he think เสียง he ดัง think ตู้ you are white ที่ร้านตู้จริงๆเนี่ย Ball. สไตร์ Have you ever been bowling? Yes, I like bowling. ยังไม่รู้ Do you remember what your score was? What? โยนโบลิ่งเป็นไหม No. สกอร์สไตล์ท่านจะสายตู้ I like tennis. Stroke. I like tennis. You like tennis? Yeah. Have you played recently? what game is Tennis. tennis เทนนิสเหรอ tennis ชอบเทนนิสเหรอ แล้ว Yeah. พักเคยตีไหม Tennis. Tennis. สนามว่าสนาม Tennis. นี่ก็น่านะ horse racing ขี่ม้า Tennis. แข่งม้า horse บินน้ำบาทดีกว่ามั้ง Tennis. เอ๊ะ Tennis. and field track and field นี่ก็ดีนะลู่อะไรนะ กรรมการตัดสิน track and field ลู่อะไร of Wrestling ชอบไหม wrestling มวยปั๊บ17มวยปั๊บ wrestling ยกน้ำหนักชอบไหมหนูพี่ยกน้ำหนักไหมเวทไลติ้งอะไรเนี่ยอ่านว่าอะไรเวทไลติ้งนะเวทไลติ้ง My God. สเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ด วินเลียดเชลบอร์ดเทนนิส สนุกเหรอ เจอเขียนภาษาไทย แร็กเก็ตบอร์ด Winger. เขียนภาษาไทย เก่งไหมเก่งไหมเชื่อจิต เบอร์โฟกัสใครดีกว่า พยายามซื้อนะ ปิดแอร์แล้วนะปิดแอร์ ไปเลยโยม ปิดเลยประหยัดแอร์หนาวด้วย times Okay, no problem. you are cold no code Score. What score what Sky. score Score. yes score Okay, yeah, this symbol I'm a little rough on. Let's go close. ไทย Seko di ma. score So do you remember your score when you went bowling? สกอร์ก็คะแนนใช่ไหมสกอร์ สกอร์ว่าชนะหรือแพ้อย่างเงี้ย อะไรนะแปลว่าอะไรสกอร์ แปลว่าคะแนน คะแนนใช่ไหมสกอร์ได้ยินบ่อย point ๆพอยก็แต้มใช่ไหม ก็คะแนนนะโยม อ๋อเหมือนกันใช่ไหมเซมสกอร์กับพอยสไตล์ที่เจอโบลิ่งสไตล์ตู้มรวมหัวอันนี้ก็ดีนะคอส11เนี่ยมาเถอะอัดคาราเต้ So I bowl about 120. ไม่ทำเลยคอส11เนี่ย I โอเค bought about 130. You bowl about 130? ปึ่ง ยูโดสนุกนะหรือว่าหนังจีนน่ะเนี่ยยกขาหรือว่าเคยอะไรนะคนไทยจีนหรืออะไรไทยจีนหรืออะไรเนี่ยตีอ่ะไทยจีน เนี่ยที่จะ โยไว้โยไว้ เดี๋ยวค่ะป้องกันตัวนี้ก็ดีนะยูโดนะเทควันโดเลยใช่ไหม ใช่ มาเชื่อสนุกพวกกีฬาสนุกพี่ได้นะ So last couple questions of the day. Last go below. อ๋อ ปิดแอร์แล้วก็ร้อนฮะ If
I bowl about แล้ว 120 หมด on เวลาแล้วโยมไม่ average. ต้องเปิดหรอก ไม่ต้องเปิดใช่ไหมเปิดประตูไหมจะให้มีอากาศ We say bowl is the verb. ร้อนเลย อีก3 นาที Who's the subject? Who are we talking about? Subject I. Hi. Good. ให้โบ Let's go bowling. If the verb is go bowling, go Go bowling. go bowling. Who are we talking about? About myself. You're close.